Aha. Mr. Paul, na you I come meet. I don dey call you since. You no dey pick your call. I say make I come meet you for house, make I warn you. My phone dey on silent. I no know. Your phone dey on silent. You no go dey owe person dey put phone on silent. E no make sense. You dey owe me. You dey owe me. You no go dey silent your phone. Anyway, no be that one carry me come. I see you yesterday. The way you take cross road, I no like am. I no understand. You cannot dey owe me dey cross road like that. That was too risky. When you wan pay me that money? But I tell you say na month ending na. Na month ending I go give you. So you never get anything like this wey be say, okay, make you Nothing, nothing dey my hand. Mr. Paul, you dey owe me 15,000. You no go carry dey waka, you no go carry take risk. Before you pay me that money, you go dey very careful. No even eat any, I no dey eat for public. Behave yourself. Because I want you alive. If you don pay me finish, anyhow you wan do you, if you like jump into lagoon, no concern me. Jesus! Ah, because I owe you money now, I no go fit cross road. When I look, when I wan cross road, I look right, look left, then I look right. You look up. You look up. You go look up before you cross road. So I come dey look up. You have to be. Jesus is Lord. Baby. Oh. I'm leaving now. Eh, no problem. I've seen the alert. Thank you for 35K. Oh, don't mention. Thank you. Don't mention. Jesus is Lord. Why you, wetin come dey surprise you? Will you keep quiet? I'm not surprised. No be wetin. I shock. He say thank you for the 35K, Mr. Paul. He say thank you for 35K. You no go answer am which day I send am. Which one, which day you send am? I don send am before I dey owe you, no be now. Which kind talk you dey talk? You dey owe me, you dey carry things. When I don tell you wetin dey my mind, no be like say. Oya, tell make I dey hear. You owe me 15K, you dey carry things. I wan pay you. You send me 35K. Wait ma, I will pay you. I will pay you. I tell you say na month ending. I tell you, you wait ma explain to you. Daddy, listen. Na flood victim, because most of these flood victims, na me dey send ma, na me dey, you no even know wetin I dey pass through since. I dey hire boat dey go give people, 'cause to cross from Port Harcourt to Warri na, the road don cut. So I go there, I go stand for there, dey give them palm and shoe, make dem take dey cross. One of the person come follow, I no know where flood carry am come from Bayelsa, with one person palm. So flood carry person wife from Port Harcourt. As the flood carry am, now I come say, if this flood, because another person dey marry for Warri, so if the flood carry am go there, that man go go marry another person wife. So now I come say, no, I go distribute this shoe give the flood. So I come give, flood come say make I give am three shoe. Flood say make you give am three shoe. I give am three shoe. So well, we dey wetin dey talk. You say flood. Why flood? Flood talk. Flood say make I give am. So flood come enter keke say him dey go Warri dey go share the. So flood come dey go, dey give people, you take o, take your palm o, take, tell everybody say water wan enter everywhere o. So as the other woman wey dey marry so, the other woman dey listen to wetin I dey talk. No, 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 but I no wan listen again. So how much you dey owe me? Na 15,000 I dey owe you. When you say you wan pay am? So government come say. When you say you wan pay the money? Na month end, month end. Fine. So month end come pay me. So no, no worry, no worry, no worry. Flood come dey wish person happy birthday. E go do the happy birthday. I say no worry, month end. Flood no even fit sing the birthday song. No worry, thank you. Song wey be say. No dey explain again, I say no. So flood soakaway come full.